Come on, come on. Guys, on. Guys, on. Guys, on. Guys, on. Guys, on. Mushrooms. Sene, sene. Puravikot. Yeah, yeah. Guys, on. Silivere, Roobuka, Kiisa ja Kabala, Petseri, Paldiski, Klooga ja Nabala, rongile lonkan, minu nägu on morn, kaenlaal, kännukas, kirves ja korv, linnas on jähed, mu hingest kaab raev, maha jääb mure ja maha jääb vaev, võssa perroonid, kui linnuke viskun ja seneni laskul. Sest käes on seeneaeg! Ehe, seen! Käes on seeneaeg! Seen! Risikad, tatikad, latikad, sõrmikud, sõrmikud, näpikud, käpikud, tõrvikud, põlvikud. Mis saks see on, ma küsin, mehed, maad katavad, laibad ja vahtralehed. Tšini purkide ja muda loikude vahet võib leida ka seeni, kui väga on tahes. Sest käes on seene aeg, põhe selles, käel on ramme pael. Ja vaatan sinni kael. Sinni kael, täitsa pael, täitsa pael, seene aeg. Peagi päike, pilve sisse topib pea, taskud seeni täis, end kodu pole pea. Mul selge on pea ja tuju on hea. Miks on see nii? Ma põhjust tean. On piiri taha kadunud vene väed ja sellepärast metsas jälle riisikaid näed. Valdan teile, sööge ikka saia ja seeni ja ettevaatust ärge laske drooge veeni!